Ano, tingnan mo yung ulo. Ay, dito rin. Ayan yung ulo, yan yung ulo. Ay, may kinain. May kinain, Joy. May kinain. Madsad. Ayan. Ang laki din. Ayan. Kinain talaga. Kinain o. Kinain talaga. Kasi yung kinain mo. Meron pa? Ah, laki mo. Laki. Laki mo. Grabe na laki. Ano yun? Ah, grabe dyan. Laki dyan.